východ Slovenska privítal druhé podujatie seriálu s názvom MX Open. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska v motokrose. Medzinárodná účasť Slovákov, Čechov a Maďarov dala podujatiu Mníšku nad Hnilcom punc pekných súbojov o prvé priečky. V Mníšku nad Hnilcom dominovali Kohút a Katriňák. Organizátor pretekov a zároveň viceprezident SMF pre motocross Ľuboš Lofler pripravil trať a podmienky pre jazdcov na vysokej úrovni. Škoda, že to neprilákalo viac jazdcov a tak sa pred veľmi peknou diváckou návštevou mohlo ukázať 79 jazdcov. Najlepším štartérom bol Martin Krč, osíčka MX Team, ktorý svoju výhodu dokázal zúročiť pred svojim tímovým kolegom Šimonom Joštom. Šimon mal v druhej jazde nešťastný pád, čo nahralo Krčovi a takmer po 3 rokoch vyhral na pretekoch triedu MX Open. Čisté jazdy v kategórii MX2, korunované víťazstvom, predvádzal Tomáš Kohút, osíčka MX Team, v MX2 Junior zasa dominoval Jaroslav Katriňák, CEMF Team a MX Junior 125 si podmanil Ľubomír Galandák. Jumbier Holešoty. Za najlepšie štarty si poriadnu porciu gingershotov od partnera Jumbier Gingershot zobral v spojenej triede MX Open a MX2 Martin Krč. Juniorské jazdy vyšli najlepšie Jaroslavovi Katriňákovi. Veteráni si holešoty podelili. Prvú jazdu bol najrýchlejší Ivan Černý, Orion Racing Team, a druhú zase Radoslav Šulek. MX2 Kohút v najlepšej forme. Skvelé jazdiaci Tomáš Kohút, osíčka MX Team, v tejto sezóne predvádza úžasné výkony nielen na domácej scéne, ale aj na tej európskej, kde je priebežne tretí v seriáli MX Open. V Mníšku nad Hnilcom dominoval v kvalifikačnom meranom tréningu a aj oboch finálových jazdách. Celkové druhé miesto si vyjazdil Denis Poláš. Tretí skončil Samuel Struk, Motoprox Team. Priebežné poradie po druhom podujatí. Tomáš Kohút, Denis Poláš, Samuel Struk. Tak jak dneska tady to vidíš? Tak dneska sme v Mníšku nad Hnilcom, trať je veľmi pekná, mne sa to tu celkom páči. Je to zaujímavé a uvidíme, ako bude závod, no. Uvidíme. Jak tvoje příprava s Filipem Neugebauerem přes tu zimu, jsem vás sledoval, posunul se zase dopředu, máme za sebou první český mistrák, tak jak bys to zhodnotil? Tak áno, tak trénovali sme v Čechách hlavne, veľa. S Filipom si rozumieme, je to dobrá, toto pre mňa akože dobrá tréning škola, áno, a uvidíme, no. A taťka? Taťka teraz robí. Mechanika, áno. A taky ti niečo řekne? No jasno, jasno, syno mi tiež to veľa povie a robí, no, na moje koničky, takže tak, no. Dobře, ďakujeme. Ďakujem, ahojte. Takže, Vávle, ty seš tady poprvé, tady v Mníšku, tak jak se seznámil s místní dráhou? Trať se mi líbí, je hezky přírodní, to okolí je tady super, je to zase něco jiného, jsem rád, že jsme se měli. Dobře, a v Česku Dalečín, jaké jsou tvoje ambice, viděli jsme v Dalečíně druhá jízda, že nedopadla podle tých představ, ale přežil si to a musím říct si, že letos na Slovensku i v Česku, ty jsi taková štíka. No, prohánět ty favority. No já bych byl určitě rád, kdyby to šlo tak, jak to šlo v první jízdě v Dalečíně vlastně, i ta druhá se mi dařila. Pak přišly nějaký chyby, pád a už to bylo horší, ale když to půjde, jako to šlo, tak bych byl spokojený určitě. Tak byl na bedně třetí, takže i tady si začal dobře na Slovensku. Jo, tam mi to taky sedlo, trať se mi tam líbí v Belech a taky těším se. A pojedeš celý šampionát na Slovensku? Jo, pojedem celý. Minulý týden super druhý místo, tady máme druhý závod v Mníšku, Beloch si byl taky druhý, takže v podstatě jsi takovej sběrač těch stříbrných pozic. Jak to letos vypadá? Dobře? Zatím je to super, druhé města jsou zatím dobré, uvidíme, jak to půjde dále. Dobře, komu bys poděkoval, protože vidím, že tady tatínek připravuje se o pitný režim, o jídlo, takže komu bys poděkoval, celá rodina ti fandí, máš fanoušci za tebou jezdí. Jasné, určitě velká děka patří Orion týmu, rodině, mechanikovi a všetkým fanoušikům, kteří ma podporují. A ty si vůbec, odkud pochází, jak to máš daleko? Já jsem si viděl, jsem jel kolem Žiliny Čaca. Ano, my jsme z Čace. Takže do Petrovic to budeš mít blízko? Jo, Petrovice máme blízko a ještě Svěrepec. Tak ať se daří. Tak jak dneska tady, trať znáš velice dobře, viděl jsem čas docela, to bylo dobrý asi, ne? Tak trať tu poznáme, už sem chodíme dlho, to pěkně připravené a uvidíme, jak to dopadne po obědě. Dobrý start a prohánět soupeře, je tady konkurence, ta desítka je nabitá? Jasné, to je většinou vždy nabité, takže bude to hlavně o štartě dneska. Tak my ti držíme palečky, abys tady proháněl soupeře.
Díky moc. Jsme Evropou, tam je to rozjetý velice dobře? No, na Európe sa mi teraz darí, som vlastne po poslednom preteku som 2 body za druhým v priebežnom poradí a skúsim dať do toho všetko a uvidíme, čo to povie vo Fínsku a v Turecku. To druhé místo, ako cítiš sa tam, že bys tam 2 body, to nic není. A máme 2 závody, Fínsko a Turecko. Nie je to veľký rozdiel, môže sa tam udiať čokoľvek a ja urobím všetko preto, aby som sa minimálne na to druhé miesto dostal. V Česku, tam si ztratil úvodní závod v Daličině, ale pak to budeš dohánět, pochopitelně. No, taky je plán. Český majstrák je tam až 8 pretekov, takže myslím si, že se tam může ještě udělat veľa a myslím si, že ještě se to nějakým zázrakom možno, že bude dát dotiahnuť. Já jsem se chtěl zeptat, přesedání, 2 pade, 4 pade, asi ti to nedělá problém. No, chvilku mi to trvá si zvyknout z té velké motorky na tu menší, ale v podstatě je to aj také okorenenie toho motokrosu, že taká zmena a baví ma to. A dneska tady? A dneska tady na 2 pade, no a uvidím, sú tu veľké výjazdy, ale budem sa snažiť konkurovať aj tým veľkým motorkom. Tak my ti budeme držať palce. Díky moc a ja. Cítiš tady? Dnes sa cítim po vlastne kvalifikačnom tréningu celkom fajn. Šiel som sem s tým vlastne, že idem to len odjazdiť, pretože som mal zlomený prst, článok, konkrétne tento. Mesiac som nebol na motorke, čiže je to také kritické so mnou, ale na motorke sa cítim dobre, akurát dôležité bude vydržať. Dobre, takže tvoje kondička budeš dohánět pri tréningu a ve Svarebci a ďalších závodech už to bude na 100%? Dúfam, že áno. Tak, ať sa ti daří. Ďakujem. Tak jak dneska to tady vidíš? Tak zatiaľ sa mi trať veľmi páči. V kvalifikácii som mal druhý čas, takže som spokojný. Uvidíme, ako to bude v jazdách, trošku to osychá. Je super počasie, je teplo, takže dúfam, že trať vydrží. Vydržím aj ja na motorke a že sa mi podarí už konečne nejaký dobrý výsledok. No tak to ti taky budeme držať palce. Ďakujem pekne. Juniorská MX2 patrila Jaroslavovi Katriňákovi, CEMF tým, ktorý nedal súperom žiadnu šancu. Druhý skončil Čech Jaroslav Steiger, Hrabica Motocross tým a tretí Vojtech Švirák. Po pretekoch v Nížku v priebežnom poradí vedie Jaroslav Katriňák pred Vojtechom Švirákom a Jakubom Vidom. V triede MX Junior 125 si za 2 prvé miesta odnáša pohár a priebežné 1. miesto Ľubomír Galandák. Druhý najrýchlejší bol v Nížku Přemysl Zimek z Čiech. 3. miesto obsadil Jaroslav Patra. Top 3 po Nížku. Ľubomír Galandák, Přemysl Zimek, Jaroslav Patra. MX Open. Veľká smola pre Joštíka a premiérové víťazstvo Krča. V prestížnej a najsilnejšej kategórii MX Open sa udiali veľmi zaujímavé súboje. Po prvom podujatí MX Open v Kbeloch si prišiel Šimon Jošt, osíčka MX Team, po ďalšie bodíky a udržanie lídra seriálu v svojej premiérovej sezóne v kategórii MX Open. Meraný kvalifikačný tréning a celkovo trať lepšie sadla Martinovi Krčovi, osíčka MX Team. V prvej jazde Martin Krč dlho viedol, no Šimon Jošt ho po malej chybe zvládol obehnúť a vyhral. Druhá jazda priniesla rovnaký scenár. Martin Krč mal najrýchlejší štart a potom ho opäť Jošt obehol. Dlho vyzeralo, že to tak aj ostane. No Šimon Jošt mal pár kôl pred koncom nešťastný pád, zlomil si riadidlá a musel odstúpiť. Po necelých 3 rokoch si tak Martin Krč pripísal víťazstvo v triede MX Open. Druhý skončil Pavol Repčák, Orion Racing Team. 3. miesto obsadil Pavel Dvožáček z Čiech, MTX Racing Team. Priebežné poradie Martin Krč, Pavol Repčák, Šimon Jošt. Takže som akurát dojazdil prvú jazdu v MX2 Junior. Tak jazda bola dobrá, štart mi celkom vyšiel. Vyštartoval som prvý a potom som to už držal. No. Snažil som sa nájsť nejaké nové stopy, lebo bolo to dosť naliaté na začiatku, tak som tam skúšal niečo nájsť a bolo to dobré. No. Dobrý pretek. Takže dneska som mal celkom dobrý štart v prvej jazde. Chalani mi trošku pomohli, že padli v tobogáne po štarte, bolo tam celkom veľa, bolo nás tam dosť a mám dobré pocity. Celú jazdu som nešiel hranu, išiel som taký ako keby také nejaké tempo, ktoré som si snažil držať teraz odostup.
a som prvý, takže som spokojný, ďakujem. Start sa mne nepovedl, byl som tam nejak kolem třetího místa a tak som si tam nejak vybojoval na první místo a tam už som si to spíš hlídal. A to je tak vše. A budu sa tešiť na druhý závod. Pěkně si spotrénoval. Martin Krč chviličku zlobil, ale pak zautočil a ujel. No, tak od štartu som jazdil za ním, za Martinom, ale myslím si, že na začiatku sme mali vysoké tempo. A jazdili sme vyrovnané, niektoré úseky som mal rýchlejšie a niektoré on, ale potom spravil chybu a podľa som ho predbehnúť a potom si spravil náskok a tak sme aj dojazdili. Videli sme to, ďakujeme. Tomáši, do kopce s malou motorkou to bolo horší, ale potom si predvádel z těch sjezdů do vnitřku, že to jde s nimi závodit a už to vypadalo, že v posledním kole si dotáhl trošku repčáka, ale pak si zase ubral, takže jak si zazávodil dneska? Tak presne ako hovoríš, ako hovoríte, bol to, ako vedel som, že tam mám veľký náskok v triede MX2, ale zobral som to trošku tak tréningovo, že skúsim fakt sa tú jazdu snažiť a že skúsim sa aj s tými 450-kami potrápiť. No, skoro sa dostal celkovo na tretie miesto, ale už som videl, že Palino je ďaleko v poslednom kole, tak som si povedal, že už to nestihnem ho dobehnúť, tak som trošku zvolnil, no. Videli sme to také, takže druhá jízda, držíme palce. Ďakujem, díky moc Martinovi Osičkovi, Osička MX týmu a našim sponzorom, díky moc. MX-85 Jakub Marčík bodoval naplno. Najmladšiu kategóriu MX-85 vyhral bez zaváhania Jakub Marčík z Čiech pred Slovákom Matušom Bielým. Celkovo tretí skončil Čech Vojtech Borovička. Priebežné poradie Jakub Marčík, Jakub Šilhavík, Adam Zeman. Veteráni MX-4, MX-4+, skvelý Roman Majer. Veteránske triedy v rámci seriálu MX Open si to na trati, ktorá bola kedysi strediskom vrcholového športu, poriadne užili. Pánom od 40 do 50 rokov, takzvané MX-4, dominoval Pavel Kňava, Ideal Trans MX Team, pred Ivanom Černým, Orion Racing Team a tretím Radoslavom Kedžuchom. Pánom po 50-ke v triede MX-4+, tempo diktoval Čech Roman Majer. SMS Pardubice. Druhý bol jeho krajan Peter Dokoupil, KRTZ Motorsport a trojicu MX4+, doplnil Slovák Peter Pipich, Motoklub Medzibrod. Priebežné poradie vo veteránskych triedách. MX4, Ivan Černý, Pavel Kňava, Radoslav Kedžuch. MX4+, Roman Majer, Peter Dokoupil, Peter Pipich. Tretie podujatie MX Open. Sverepec 19.6.2022. V polovici júna privíta tretie pokračovanie seriálu MX Open a motokrosu na Slovensku Sverepec pri Považskej Bystrici. Môžete sa tešiť na legendárnu baňu, skvele pripravenú trať, tisíce fanúšikov a určite zaplnenú štartovku jazdcov. Tak dneska to bylo plný počet 50 bodů, tak jak se ti tady závodilo, bylo to asi skvělý. Jo, tak trať byla perfektně připravená a nikdy jsem tady nebyl, ale líbí se mě moc a jsem nadměrně spokojen s mojí rozjížďkama obouma. Kde tě dále uvidíme? Tak na juniorce české a na seniorku, to máme spojené a tady na slovenském mistráku. Tak gratulujeme a ať se ti daří. Děkuji. Jo, tak hezky. Ale ta konkurence tady taková nebyla, aby tě prohnala. No, jako, tak byl to dobrý závod. Já jsem išel teda do té juniorky, tak uvidíme, no. Dobré to bylo celkom dneska, si myslím. Další tvoje závody? Další závody? Ty koky, ani nevím, co teraz půjdem. Holice? Ďalej. Vlastně ano, Holice půjdem. Kaplice? A potom bude Kaplice, vlastně juniorka, tak. A v Lochtíte uvidíme? Na světě? Uvidíme, nevím, uvidíme, co povie manažer, přesně. Dobré, tak držíme palce. Ano, děkujem. Takže nejenom jako, že ve třídě těch starších pánů si zvítězil, veteránu, ale i celkově si prohnal a první místo, tak jak jsi to užil? Úplně super, já jsem se sem těšil, mám to sice hodně daleko, ale vím, že to tady vždycky je připravený perfektně úplně, takže jsem se těšil a nelituju toho, je to znova super připravený, nakropený. A je to taková dráha, jaká má být na motocross.
Dokázal s malou motorkou, si vyhrál. Já jsem to sledoval tam, kde čtyři pade ubírali, tak ty si skákal, držel plyn a do toho kopce si je dokonce stahoval. No, našiel som si trošku iné stopy ako chalani na veľkých motorkách, také rovnejšie, rýchlejšie, dávalo mi to rytmus, bola to dobrá jazda a som rád, že to vyšlo, urobilo mi to radosť, ale určite tímového kolegu Šimona už by som nepredbehol, ale mal tam veľký crash, takže mi to vyšlo celkovo na prvé. Gratulujeme a ať sa daří dál v ďalších závodech. Ďakujem tiež a ešte by som chcel poďakovať Osička MX týmu a našim partnerom, díky moc. Tak som říkal, on nevydrží a vydržel s Martine, takže ja ti gratuluji. To tě určitě nakoplo celkově první místo letos, super výsledek, tak tvoje zhodnocení. Já jsem určitě hrozně rád, i když teda s velkým štěstím, protože Šimon se rozbil tu druhou jízdu a zlomil řidítko, takže nemohl pokračovat dál v závodě. Ale určitě je to první místo, já jsem vyhrál závod asi naposledy před třema rokama ještě na 250, takže určitě je to pro mě super. Tak ať se ti daří i dále.